Mbukeli, ngoku singena kwiyure yesibini yenkqubo. Iyure yokuqala, nendingathi sisiseko senkqubo, siyigangathe yazinza ngokungathi yakhiwe elwalweni. Oko kuthetha ukuba siza kuqhubela phambili ngomzimba ongenaxhala, sisazi ukuba asithobi mgangatho. Ewe, asithobi mgangatho apha ekhaya jikelele. Sibambe ngazibini ngokuba usenathi kule iyure yesibini. Ngoku ke siphakathi naphakathi enkqubeni kwaye asizukwenza kancinci tu, sizawuqhubeka apho besiyeke khona. Naku ke, mbukeli, onokuthi ukulindele kule iyure. Liyaqhubeka ke namhlanje ityala likaMeyiwa, kanti ke iProteas zibethe iBangladesh kumdlalo wendebe yehlabathi ye-ICC. Akuphelelanga apho ke, mbukeli, akhona namanye amaqaku. Ndixela kaloku isimo sezulu eziphala phambili apha ekhaya naphesheya kwamalwandle. Singalibali kaloku, mbukeli, iindwendwe eziqhafqhaf ezizawuthi zisixhobise ngako konke okuqhubekayo. Awukwazi, mbukeli, uphoswa uthi hayi, ndive kuthiwa. Funeka uzibonele ngawakho amehlo. Ndim ke uNonkanyezi Kalubisi uMadlongothi. Amade ngawetyala, masijonge eziphala phambili. South Africa agrees with many of today's speakers that the ultimate solution Umphathiswa wezobudlelwane bamazwe ngamazwe nentsebenziswano, ugqirha uNaledi Pandor, umemelele ukuba kupheliswe ukubulawa kwabantu ngokukhawuleza kungqubuzulwano olugqubayo kumbindi mpuma. Haleluya, linamandla gama likaJesu. Sanibonani babukele emakhaya, igama lami uSibubhana the Gospel Dude. Ngila ekhaya jikelele. Keep watching ekhaya jikelele, siniphathele kumnandi umdlalo neindaba nayo yonke into oyithandayo. God bless you. Umphathiswa wezobudlelwane bamazwe ngamazwe nentsebenziswano, ugqirha uNaledi Pandor, umemelele ukuba kupheliswe ukubulawa kwabantu ngokukhawuleza kungquzulwano olugqubayo kumbindi mpuma. South Africa agrees with many of today's speakers that the ultimate solution to the conflict is a state solution. We must work hard through the United Nations. Ebesenza intetho kwingxoxo-mpikiswano evulelekileyo yebhunga lokhuselo lelizwe ezizwe ezimanyeneyo embindi mpuma. IMelika kunye neRussia nazo zimemelele uxolo kula mazwe mabini. South Africa also joins the urgent calls for an immediate comprehensive ceasefire and that humanitarian corridors should be opened so that aid and other basic services reach all those in need. Most importantly, we call on all parties to exercise restraint and to desist from fueling this patently unjust war and suffering of innocents. Mr. President, we also express condolences to the people of Palestine and of Israel for the lives lost during the past 2 weeks. We are horrified at the blatant targeting of civilians, a clear violation of international humanitarian law, the Geneva Convention, and its protocols. Both Hamas and the State of Israel have committed these violations. There is an added obligation on an occupying power over the people and territory it occupies in terms of the Geneva Conventions, including a prohibition against collective punishment. This, of course, does not detract from South Africa's concern at the actions of Hamas, which also targeted non combatants. Whilst we express concern at the current violence and deaths, we cannot ignore the fact that continued occupation has bred hatred, suffering, and pain. Just as Israel deserves peace and security, so are Palestinians deserving of sovereignty, peace, and security. It is our view that for international law to be credible, it must be applied uniformly and not be selective. Xa sijonga, mbukeli, kweza lapha ekhaya, liza kuqhubeka ityala lokubulawa kukaSenzo Meyiwa namhlanje. Umtyholwa wokuqala uMoses Sibiya uthi wabethwa wanyanzelwa ukuba akhombe indawo ethile. Kanti ke uLieutenant Colonel Hadebe lingqina lamvanje kweli tyala eliphakathi kwelinye ityala ukufumanisa ukuba izityholo zokuvuma kunye nokukhomba kufuneka zivunywe na kwityala eliphambili. Ngaphambi kokuba niphume babukeli, niye kwindawo ngendawo, mhlambe uye emsebenzini, kodwa ukwazi into yokubana mbukeli ungaphumi ungajonganga isimo sezulu. Rhabula ungafinci. Enkosi ngokuba nihlale nathi nisasibukele apha ekhaya jikelele. Siyaqhubeka kaloku mbukeli siniphathela undwendwe oluzanixhobisa apha enkqubeni. Kanti ngoku namhlanje sithetha ngenkampani ngezingeniso iThina Sobuthina, inkampani ke eyasekwa ngeenjongo zokuqaqambisa nokuxhobisa abantu ukuze babe kanti bayasombulula imiba emininzi abajongene nayo kwiindawo abahlala kuzo. Umzekelo, amaxhoba azo zonke iintlobo zokuchaphazeleka abafuna ukulawula ubomi babo kwaye babuyise amandla abo ngokwemvakalelo, ngokwemali, ngokomoya, kwimisebenzi yabo, njalo njalo. Kanti ke umseki kunye ne-CEO yenkampani uPhumi Buhle ulapha estudio uzokwabelana nathi ngeminye yemisebenzi abayenzela uluntu. Phumi, masikubulise sikwamkele CEO. Ngiyabonga kakhulu. Unjani? Ngiyaphila, njani? Ndiyaphila nam. Phumi, igama elithi empowerment ligama elibonakala into yokubana lisetyenziswa kwizinto ezininzi. Singathanda ukuva kwinto yokubana eli gama wena udibana njani nalo? Okay, so basically thina siyiThina Sobuthina, mawuthi igama elithi empowerment ukhuluma ngomuntu ofuna ukuzithola yena, who has overcome izinto empilweni and now they want to make sure ukuthi they stand tall and they rise above whatever circumstances are thrown kubo empilweni. So if someone is empowered, it's someone who's going after whatever they want and they are given those tools by organizations ezifana neThina Sobuthina ukuthi baphumelele empilweni. Siyeva kananjalo into yokubana uyachaphazela ukubana i-positivity okanye umntu xa ingaba u-embrace i-positivity uyakwazi ukugxotha i-negativity. I mean, siyathanda into yokubana wabelena nathi ngakho into yokubana uyenza kanjani loo nto in terms of preparation. I think kubalulekile ukuthi umuntu azithole yena ukuthi ubani and then use that positivity out of whatever situation ebadlule kuyo empilweni. We tend ukuthi sisebenzise ama struggles wethu that we have overcome and use them to define us. But Thina Sobuthana says, no, take whatever that you have gone through, use that and make that your story, because kunabanye abantu nabo who have gone through a similar situation. Kunabanye abantu who are looking at you and are wondering ukuthi, okay, how are you going to overcome it and how are you going to rise above the circumstances? So siThina Sobuthana, we push very much when it comes to positivity, ukuthi abantu you must use whatever you have gone through to make the most of yourself and be an inspiration to other people as well. Siyaqonda nje ukubana i-non-profit organization zezinye zezinto ezibonwa ngendlela elula to get money. Loo nto ikwenza uzive njani? And also I want to understand into yokubana, I mean, what do you think should happen ukuze ibe kanti loo nto iyaguquka? Honestly, ayingiphathi kahle because it's not all organizations abasebenziswa imali ye-funding recklessly. Kunabantu, kunama-organizations who actually use the money that is allocated to them for leyo nto leyo vele. For example, in the space at GBV and yeah, people usually associate abantu who are in that space ukuthi they just take funds and then misuse them. But when you have ama companies afana Thina Sobuthana, Thina Sobuthana has never had funding. In the past few years, njengoba si company i-runa, everything ebesiyenza sisuke siyenza from out of our own pockets. So with or without funding, organizations do make a difference. Kuyasiza ke ukuthi siyithole leyo funding leyo because we can reach greater heights namanye ama communities amancane singakhona ukufika kuwo kulamandla esinawo thina. So I want ukuthi abantu basuse leyo perception ukuthi abantu babalekela kuma NPO nama NPC ukuthi bathole imali to benefit them. We actually do make the difference, and it's not so often la uthola khona abantu who actually have leyo nhliziyo yokufuna ukubona ushintsho ebantwini, but iThina Sobuthana is one of those organizations who will continue to do and make a change emphakathini. And I mean, enye yezinto endiyithandayo ngale organization yakho kukuba anikhethi minyaka, wonke umntu ubalulekile. And ndiyathanda into yokubana usithele thuphe ngeenkqubo okanye ii-programs eninazo kuyo lo mbutho wenu. Kwaye nje, why was it important that you target everyone, ningabi na age? It's because wonke umuntu udinga usizo, wonke umuntu udlula entweni ethize, and I feel ukuthi wonke umuntu udinga ukuthi abe impacted by it Sobuthana. So initially when we started, siqale from age groups, like focus kuma teenagers, and then we actually realized ukuthi let's broaden it ukuthi wonke umuntu akhona ukuthi athole access to iThina Sobuthana and that platform ukuthi impilo yabo ishintsheke. But yeah. Amazing. And 29 November 2020, ngiqinisekile into yokubana lusuku olukhulu ezimbalini ongasoze ulibale. That was a day apho yasekwa khona lo mbutho wenu. Ungathi mhlambe, looking back ku 2020, uzawuthi ngangoku, what have been some of your achievements? It's actually E12 zika November. Oh, 12 12 November. November, yeah. For us, it's a very important date because that was when i-company was established back nge-COVID-19. Sibona ukuthi kunabantu abahlukumezekile, kunabantu abadlule intweni ezithize, and I wanted ukuthi senze umehluko empilweni zabantu, bazi ukuthi kunama organization afana Thina Sobuthana that they can reach out to for empowerment, for development in any form, whether it's financial literacy, whether it's mental health, whether it's career guidance. We offer all of those ukuthi abantu bakhona ukuthi ba reach out to Thina Sobuthana and actually know which way to go forward. And speaking of reaching out, I mean, ubalula izimo ezibalulekile singatsho into yokubana uluntu laseMzantsi Afrika lujongana nazo, ubalula izinto ezifana no-mental health, i-career guidance, njalo njalo. And we know that kule nyanga ezayo sabe siqaphela i-16 days of activism against women and child abuse, and asikwazi uyibalekela into yokuba zithe gqolo ukuxhaphaka iziganeko apho sibona amanina oMzantsi Afrika ebulawa ezandleni zamadoda nabantwana ngokunjalo. And ndiyarhalela ukwazi into yokubana as an organization, ingabe mhlawumbe uxanduva lwenu okanye indima yenu enawuthi niyidlale ukuqaphela le 16 days, nawenza njani? Okay, so kulo nyaka ondlule, iThina Sobuthana actually won i-award yokuthi we are not just bystanders. Ukuthi sifocusa ku 16 days kuphela. Throughout the year senza ama initiatives where we focus on GBV and empowering labo bantu who have gone through lawo ma situations lawo. So we are not limited to leyo 16 days leyo, although on the 14th of November, which is the 12th of November, which is when the company was founded, we're going to be going kwamanye ama shelter nama homes siyokhuluma and give leyo mental health discussion nabantu who have faced those situations. Sifuna ukuthi bakwazi ukuthi bandlule kuyo noma bathathe leyo situation bandlule kuyo ukuthi bakhe. So we're going to be doing that and also collaborating namanye ama organizations, but the key to iThina Sobuthana, it's ukubuthana, sibutha abantu, siyaphakamisana. And yeah, so besenza lokho ke kule 16 days leyo na throughout. And I even love the name and the significance and the translation kweli gama lokubana siyabuthana singabantu, because wena uyi-one, Phumi, awukwazi uba kanti ungenza into ezinkulu, kodwa ke xa sisonke esibumbene sihlangene kuninzi esingakwenza. And I mean, I know that, I mean, uyajonga into yokubana i-future ime njani, ngomso ithini into, ungathi mhlawumbi ikamva lime njani for iThina Sobuthana? Thina Sobuthana has a bright future ahead of itself. Sifuna ukusebenza kakhulu namanye ama-organizations because siyabuthana, and njengoba usho ukuthi amandla thina siyiThina Sobuthana asinayo ukuthi sifinyelele la sifuna ukufika khona, but when we collaborate, which is a very important part, abantu ngifila ngathi baya-neglecta, abantu babona i-collaboration as mhlampe competition, and it's not competition. It's about ukusebenzisana ama skills wethu, sibone ukuthi wena, what positivity can you add into my organization ukuthi sisize abantu. So from now on going forward, ngifuna ukuthi senze more workshops with other organizations if abantu bangakhona ukuthi mhlampe basisize sifinyelele lapho, bengakujabulela. But yeah, we just want to focus on doing more workshops, doing more seminars and reaching the audience engathi inkudlwanyana. And speaking of reaching i-audience, mhlambe kukhona ii-organizations ezisakhulayo okanye nje abantu abathe masibuthelane ndawonye ngenxa mhlambe yeemeko ezifanayo esijongene nazo, and we do need assistance from ii-organizations ezifana nezenu. Mhlambe nifike ufumanise into yobana ngamantombazana, uthola ukuthi bakhulelwe, teenage pregnancy, whatever issues abadilishana nazo, ingaba nifumaneka njani? And mhlawumbi ukufumaneka kwenu, niyandwendwela loo ndawo, nenza njani? Please also usinikeze nee-contact details. Okay, if abantu bafuna ukucontactana nami noma iThina Sobuthana, bangasithola ku @ThinaSobuthana. Mina nguPhumi Buhle, so @PhumiBuhle, or they can maybe reach the company directly at 084 803 4261. That's 084 802 803 4261. But yeah, bona ke banga reach out kithi. We usually have ama seminars that we host annually. Kulawo ma seminars lawo siyazama ukuthi abantu babakheke, sibalethele abantu, whether it's in terms of entrepreneurship, whether it's career guidance, yeah. Ngiyakwazi Bangakhona ukuthola zonke ezo zinto ezo. Yes. Siyabulela kakhulu ngexesha lakho kwaye sikufisela konke okuhle kumsebenzi owenzayo. Siyathemba into yokubana nizawenza kangangoko ukuqinisekisa into yobana niyafikelela nalapho kungafikelelwa khona. Thank you so much, Phumi. Ngiyabonga kakhulu. Right, mbukeli we-Ekhaya Jikelele, lo ke besincokola naye ibinguye uPhumi Buhle, ongumseki kunye ne-CEO yeThina Sobuthana, inkampani ke engenzi ngeniso nejolise ekuxhobiseni abantu. Ungabafumana ke, mbukeli, kuyo onke amaqonga onxibelelwano. Makhe ke siyosela amanzi, hlala apho, ungagungqi. Right, mbukeli we-Ekhaya Jikelele, sibamba ngazibini kaloku ngenkxaso yenu esinika yona engagungqiyo. Yeyi, yamnandi ingxoxo bunayo nomzana phaya, oko ndimane ndiyihleka, kodwa ndiyihleka kamnandi. Umvile uba uyayithanda iKaizer Chiefs, nangona ethi uyawathanda namanye amaqembu, kodwa indlela athetha ngayo ngeChiefs, hayi, uyayithanda shem. Kodwa ke shem, nam ndinalo ithemba bethuna. Kudala mani sisikhalisa iKaizer Chiefs, kudala simane sisithi eish, eish, And iyabakhalisa, ubona nakwividiyo, uqonda uba. Jonga indlela epersonal ngayo, izijwili, kukhala mntwana, kukhala tata, ubona uba konakele endlini. Kubi, kubuhlungu, because abantu baya estadium bafuna, baya ngethemba, banalaa nto uba ngaske badlale kakuhle, ngaske baphumelele, ise isiphoxe iChiefs. Hayi wethu, ubomi bamumanga, ubomi buyaqhubeka. Buyaqhuba. Mababe nethemba, ithemba alibulali, mntasekhaya. Ewe. Liyaphilisa. Sisathetha ngethemba kananjalo, uyaqonda into yokubana siyathanda pha ekhaya into yokubana sibathela thuphe ababukeli bethu. Kanti ke namhlanje kuqatshelwa usuku olwaziwa ngokuba yi-Lung Day. Ewe, amaphaphu la alapha kuwe. Amaxesha amaninzi yazi asiye sinikeze umbulelo okanye i-gratitude ngala mangesi kumalungu omzimba esinawo. Kanti ke ngokuqatshelwa indima edlalwa ngamaphaphu zii-lungs. ethu, kuthiwa ke namhlanje, mbukeli, khawuthathe nje umzuzu noba ngowodwa nje, uke ubane uthi breathe in and out, uthi ndiyabulela Mdali, ndiyabulela. Bulela. Qanatha. Umphefumlo. Ewe, usadibane uvuka. nenyama, ngoba kungathi Sibulela qwi uvuka. kucima izibane nanini na. Nanini na, ngomzuzu nje omncinci. Kuthi ime nje intliziyo, kuphele umphefumlo, kuphele ubomi. Injalo. And not only ke unikeze i-gratitude, kodwa uye napha esibhedlele, uye uthi bakuxilonge, mhlawumbi ungabi kanti kukhona izinto ezingahambi kakuhle emzimbeni wakho, bajonge amaphaphu wakho. Kuthiwa ke masiwanakekele, kuba nawo xa siwanakekela, nawo azawusinakekela. Injalo. Lusuku Makholo, and ke nempilo funeka khe siyigade, siye esibhedlele, singayi sigula, siye nje kugqirha, siyojonga nje umzimba uba izinto zisahamba Zisahamba kakuhle na. kakuhle Because na. ngelinye ixesha uyafika esibhedlele, kuthiwa hayi, kudala ikhona le cancer, kudala ikhulile into ethile, into ethile, kuba kaloku asizihoyi, siya kugqirha xa kubuhlungu indawo. Bona uba yeyi, noko ngoku sowuthe ibalulekile kakhulu le nto ikhankanyano nethi into yobana umntu mayisoloko nje ethi rhoqo undwendwela ugqirha wakho, zikhona ii-blood test kwaye kungebuhlungwanga nto. Kuba besiye saba nodliwandlebe ebutsheni bale veki, esitsho into yobana ugqirha, uba ngaba mhlawumbe kunezinto ozirhanelayo, yiya. Into emnandi kukuba uba ngaba mhlawumbe uya kwii-public hospitals, uyakwazi into yobana ufumane uncedo simahla, kuba hayi wonke umntu uyakwazi into yobana a-afforde izinto zoo-medical aid. So uyakwazi, mbukela, into yobana undwendwele isibhedlele sakho, uqiniseke, mbukela, into yobana bayakutshekisha simahla, ungayi nyhani sowucondoba sekunzima. So ke namhlanje ke kuqatshelwa olu suku olwaziwa ngokuba yi-Lung Day. Lusuku olu, mbukeli, nje ozawuthatha nje ithuba uke unikeze umbulelo elilungu lomzimba elidlala indima ebalulekileyo. Uyaqonda uba sekuzawubetha intsimbi 8 ngoku? Suphosisi. Liyakhawuleza ixesha. Siyayisonga. Siyayiqukumbela iyure yesibini, kanti ke siyabuya nezinye iindaba ezithe vetshe kaloku kwiyure yethu elandelayo. Hlala nathi, usabukele Ekhaya Jikelele. Okwangoku, before uphume ekhaya endlini, mhlawumbi uyaphuma uye emsebenzini okanye uye esikolweni, qaphela ke nalu uqikelelo lwemozulu.